Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu, di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hata, Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata itu hata, jumulu mahita, martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu pa-22 hodong Trinitatis ima di tanggal 10 November 2025. Hatan itu hata natar surat di buku Panurirang Maleaki bidusada ayat sada rodi ayat onom dohot topik ni minggu di haholongi jahubado saluhut bangso. Tuhan mengasihi segala bangsa. Hujah hamadihita songonoma di dok hatan itu hata. Hata luba-luba ni Jahoba tu Israel marhite sian pamangan nisi Maleaki. Nunga huhaholongi hamu ninna Jahoba. Alai di dok kamudo marhite iti aha hami di haholongi ho. Da si Esau do nian hahani si Jakob ninna Jahoba. Hape si Jakob do hubahen hasudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau nunga huhagigihon jala hubahen akaduluk nagabe halongonan. Jala partalianna nunga hupasahat tu atuasu akan di parhorsihan. Tungsura dohonon ni Edom nunga nian tertaban hami. Alai marhubas mahami mangulahi paulihon aka turanggong. Sono dohata ni Jahoba sebot. Nasida paulihon ahu muse mangaloha. Gabe guaron ni halak nasida luat ni hajahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jahoba saliling-lilingna. Ikosanga idaun ni matamuna mai. Gabe dohonom munama tibuldo Jahoba sugut salpusian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapon ni anak na amana, jala anak somang tuanna. Molo ama ahu, di dia do hasangapoku. Molo tuanau, di dia do biar mida ahu. Songono do hata ni Jahoba sebaut, tuhamu malim akan apaliagwarhu. Hape lam di do kamu do marhite-hite aha hupaliahame guarme. Ima hatan itu hata. Di habuak kadongan saha porsiaun nunga hu haholongi hamu. Ima didok Jahoba tu bangso Israel. Dungi dipatakas bangso ima pernyataan ini marhiti-hiti aha hami di haholongi ho. Sia suku-suku nona kamang dohot tamuinang gabibuy mata atusin waing pabua dang berasa bangsoi di haholongi debata. Tang merasa nasida di haholongi debata. Ia sui tang diida nasida dope secara kasat mata, secara langsung holong ni debatai. Atau jangan-jangan mereka sudah mati rasa. Ia sui di dok rohana sida molo natutu holong rohani debata. Tu nasida puasa paluason ni debata nasida ditaban jala terbuang. Molo natutu holong ni rohani debata tu bangsoi buasa marporsuk ngulu nasida. Jadi pertanyaan sisongoni suku-suku sisongoni boy doi tubu molo dangbe dipakilalahon holong ni rohani debate. Suku-suku sisongoni mara na boy tubu di rohani bangsoi gabe di patakas nasida pernyataan ni debatai nama dok nunga huhaholongi naninay rupane nunga huhaholongi hamu. Jadi ala ni pergumulan ni ngolu dot ala ni suku-suku nak keningani gabe di patakas nasida pernyataan ni debatai dohot hata najepek dohonon dia buktina. Dia ma tadana molo natutu dihaholongi debata hami. Dia matadana pabuan na holong rohani debata tu bangso Israel. Dia do buktina.
Hamua kadongan holong hupikir dus de dohot cinta selalu menuntut bukti manang tadda. Dia do bukti ni holongmu. Nanin nai rupani. Dia do tadana pabuana holong roham diau. Ayang go holat di hata do tutu isena subuya te. Adak pola mamitor marpura-pura pamangan madok holong dorhaku tuho. Di hata. Alai molon na tutu holong roham dia mabuktina. Jala patudu ma buktina. Habua kamang adong do halak patuduhon holong na marhitin na mga leho bunga. Hanya setangkai bunga rupani. Songon tadda ni holong ni rohana. Godang do itaidan wa ngate. Adong do marhitin na mga leho kepeng. Pabuan na holong rohana tu sasahalaki ba dileon hepeng. Adong do muse marhitin na manugihon marlibur ba nunga direncana hokyan anggo bapak konan non omakon hubun na mau marlibur tu sada inganan nasoheado pe didalani ninna rupani. Jadi patuduhon holong ni rohana tu bapak na do to maknai badibuam mana sida rupani marlibur. Naik kapal pesiar muse mayate. Hape ngatong lilingi rupani say diparnipihon bapak doho to maknai. Kemudian diwujudkan geleng naimai. Ima patuduhon holong ni rohana. Adong do muse marhite na mga lehom mangan. Jadi hita akka yanakon marhite-hite na torasta. Jok-jok do rupani. Godang do itaida si songon ini ngom majon waing. Patuduhon holong ni rohana tu na tua-tua nai badilehom mangan. Dakolan na tua-tua nai dilehom mangan. Dilehom mangan. Nasa hutai. Adong do muse marhite na mangula persuruan nasa hatu ibana. Ro'o maknai rupani manang bapak nai pabuan na tutu holong roham tuau ula majo ulaun na husuron diulai bana. Dak pola maloi bana madok I love you alai begitu disuri bana rupani mangula siulau ni itor diulai bana. Jadi hita pe songonak kapangula kasih tua pangula nagok tiki patuduhon holong ni rohata tutuhani baido dah tapatulus persuruan nasahat tu hitai dohot ragamnya kata dana asing dope. Jadi memang holongi selalu menuntut bukti. Cinta itu selalu menuntut bukti. Alani dak salah bangsoi madok marhite-hite ahahami dihaholongi ho ninna rupani itu debata. Alana mungkin dang berasa nasida adong buktina di patuduhot Tuhani atau mereka lupa. Nasida naing mamereng bukti rupani. Holani tutu molo taida nakid siya turpuki nalupa do bangsoi dia kabukti ni holong ni debata tu nasida. Jadi molo didok nasida dia mabuktina bah gudang do bukti pabuan na holong rohani debata tu bangsa Israel. Antara lain nabuhi taidan waing di bagasat turpukon ima marhite pamiliton ni si Jakob nagabi hasudungan ni rohani debata. Takas do nakita bereng di ayat 2 yate. Anggo siap pertubu si Esau do anggo nagabi si hahaan. Jalan na ikon madapot pasu-pasui hian sian pertubu ate. Halai ditodo manang dipilih debatado si Jakob gabi hasudungan ni rohana. Ima jusa ada rupani bukti pabua naholong rohani debatatu bangsoi. Jadi tabereng do pamiliton ni si Jakobi dada alani prestasi ni ibanai dada alani maloni ibana daw. Memang tung debatado na mamilit ibana gabi hasudungan ni rohana. Basarang si Esau bah, tasukum debata. Paduahon akamang dohot tamuinang marhite na mabahen didok maksudna duluk nisi Esawi gabetano halongonan jala partalian na dipasahat tu atuasu na diparhorsihan. So ni marupani didok di hata Bataki. Molo di hata Indonesia didok tanah pusakanya dijadikan padang gurun. Bahkan lohaan ni debatado
akahuta nanaing paulion ni Edom. Ido nataida di ayat 3 dohot ayat opati. Lapatan na disi lam dipatakas di ayat 5 ikosanga idaun ni mata nasida akapasu-pasu ni debata. Dungi dohonon nasida ma tibullo Jehovah sugut salpu sian parbalohan ni Israel. Tuhan Maha Besar sampai di luar daerah Israel. Jadi ikon idaun nasida dui. Jadi molo dituntut bangsoi rupani dia do bukti ni holong ni debata Tuhami. Dia do bukti holong ni rohani debata tu bangsoi antara lain naduai marupani. Ido na taida di bagasa turpukon. Alai molo tabere kan nombuse siap pardalanan nasida dungadong nasida sahatu tano kanaan tano na pinarbaga ni debatai. Mungkin datuk jari-jari nasidaon mamilangi pasu-pasu ni debata. Songo bukti ni holong ni debata tu bangsoi. Dus songo ni do nak kita. Jadi au sugari rupanita sukun dia mabuktina pabuana di holongi hoami nita tutu hatai. Radak siak jari-jari ni tangat tahun mamilangi pasu-pasu ni debata nata jalo songon hataridaan ni holong ni debata tu kita. Ahado penahurang napinahin ni debata tu nasida. Tangadong be. Kurang bukti apa lagi? Jadi molo diigil bangsoi bukti ni holong ni debata akai marupane natadok nakinengane. Molo ragu dope nasida di holong ni debata si songoni bato tu nasida nama naso hasea ate nasalah disi. Hamu kadongan totu udutna molo nunga nakita kas di haholongi debata bangsoi, cinta atau kasih itu tidak bisa bertepuk sebelah tangan. Misalnya songo jarita orupani aina dua cadu butiasa makuling ate anggo holanodo dang bue makuling. Dus songo ni manuaing holongi ikon gayung bersambuk dotong. Ikon marbalos do holongi. Jadi omma holong ni tuhatai ba omma muse holong ni rohata. Iya soi omma holong ta omma holong ni Tuhani. Nah iko bersambu do orupani. Hita majonuai. Nunga apala takas tapatuduhon holok ta tudong hata. Hape dong hataon cuek bebek. Iya soi sai songon naso mangargahon holong ni rohatai. Bohado tutu pakilalata. Haci doroham disi. Tentu songon napuna namar napuna hon pakilala kita haci dorohata disi. Ya hurang lubi songon nima nuaing tuhatai rupani. Songon nima debata maredup bangswe. Nian dang apala hepeng, dang bunga, dang akan ataguari digijangin ni igil ni debata sian bangswe. Nang sian hita akan ahina holonganna. Ahado na perjulu marhite sikap tak ima sikap hormat ikon pangasanga pun ni anak amana jala anak somang tuanna molo ama au di dia do asanga poko molo tuan au di dia do biar mida au songono do hatani Jehovah Sebaot Tuhamu malim akan apa lia guarhu hapelam di do kamu do marhite-hite aha hu palea hame guarme. Jadi dipertudus rupane tu ama maradupon anakna. Manang tuan maradupon anak somangna. Bohado molo dibahen gelekta songoni tu hita. Ngaholong rohata rupane. Ngatapatuduhon holong ni rohata tu akka gelekta itu akka yanak kotai. Hape malah natajalo haliaudo sian nasida. Bohado pakilalata disi. Songoni manueng naginobarhon ni ayatonomon tuhita. Iko pasangapon ni anak amana. Ido anggo sitongna. Jala anak somang tuanna. Nah Roma Musa Jehovah didok. Molo ama au di dia do hasangapokku. Molo tuan au di dia do biar mida au. Ninna rupani disi. Bohado molo dibahen anak somang. Molo di hati Indonesia didok hamba. Songoni tutuanna. Tentu hacik do rohana. Nah hurang lebih songoni do noeng tuhatai rupane dang apala
aka materi na dituntut siya kita alay bohado sikapta mangalusi holong ni debatai naung pinatuduhon na tubangsona nang tuhita. Tutuna paduahon diigil debatado aka hadaulaton natakas beribadahlah dengan tulus unang marsipaula. Dipicang debatado peribadahan di bangsoi na marsipaula lapatan na daksiar rohana ibadah na holan jagar idaon anggo isina datungadong. Dipicang debatado unang be adong di aka parnguluan ni nahinaholongan ni debata akasisongoni. Jadi boydo yan not taida di ayat pitu dohot ayat walu uduk ni turpuk tairupani. Jadi di ida debatado peribadahan na palsu di tonga-tonga ni bangsoi. Bohado tutu molota aplikasi honi di bagasan nguluta sinwai. Batutunan na yung dohonon na tuhita, songon na sering tabigay, unang betong adong Kristen tomatate. Kristen tomaton, baima, Minggu tobat, Senin, Satuari, Sabtu, Jumat. Imana ni dok na Kristen tomat. Unang biarong atok si songoni. Jalan na patuluhod di dok, pilihon pilihan na dengkan. Jadi molo na tutu, holong roham. Jalan molo na tutu, dia lusihon wang holong ni rohani Tuhani, bah pilihon mapilihan na dengkan. Dibuat kamudo tu atas nilang gataku sagu-sagu naramun. Hape lam didok kamudo marhiti-hiti aha, marlea hoho baik kami. Ala na nidok munai meja ni Jahoba nungatung lea ibana. Molo dibuat kamu na mapitung bahin pilihan, dakpola narwai nimu. Manang ia dibuat kamu napakpang dohok na marsahit, dakpola narwai. Ua tung buan hamu mai tujolo ni idukmu, tung tagamon ma halo mohonon naho, manang tung tagamon sorta manang pamereng na midaho, ninna Jahoba Sebaot. Jadi ima rupa ni kritik ni si Maleaki di peribadahan dohot di parpilianon ni bangsoi. Dibuat nasida pilihan naramun. Dada pilihan nadinggan tujolo ni Jahoba. Hamu kamang dohot tamuinang buhado tutu akapilihan natapasahat tu Jahoba inuaing. Nungabe patuduhon holong tatu debata manang na adong do pilihan ala nasotarjua. Tak cek majo muse akarumang bentuk ni pilihan natapasahati. Jadi molo hudok nak kiningan adong pilihan nasotarjua tak cek majo muse rumang na bentuk na. Jadi belum isi na ahana dope bentuk na dope dang tu isi na dope bentuk na dope rupani boha nunga bedenggan ay ternyata gudang dope pilihan ni na di remas-remas na di ahado warni nuaing di gopu-gopu rupani bahkan adong do pilihan ni na sengaja diponggol manang di bola dua. Arung do jupang rupani songoni di parpiliano ni. Boha idu tutu alus ni holong ni debatai. Mungkin tujol madu suguru hana alai gabe hasahatan na tu debata. Alania kamang dohot tamu inang taingot ma molo tapasahat pilihan tu debata dada na hurangan ibana. Pilihan na tapasahati imasada tadda holong ni rohata mangalusi holong ni Tuhani. Jala dalat tadui madok mauliyate tu ibana siala holong na nasuha-suhata ni tu hita. Tapatu pamay. Amen martangiang mahita. Mauliyate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pauratom may asa di parbuiho kata di parbuin na dengan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tu. Amen.